2025 October ni 3 Europe Bethel Prayer Group nih kum hranak an phanhnak Bawipa min thangṭhatnak le Bawipa sunparnak langhnak le lawmhnak biachim le Bawipa sinah nun nawlngeih thluachuah cawn dingin nina kan i tonnak ICC Emmanuel Chin Church Bornholm, Denmark ah atu a rami vialte nan cungah Bawipa daihnak tlung ko seh. Online a rak zohmi hna Tulio i Laiholh kan hman siat vawleicung khuazakip in a rak zohmi hna Bawipa na kan zaangfah i vawleicung khuazakip tiah Laitlang ah kan rak hman tawnmi kha atu cu Bawipa na kan pek taktak. Vawleicung khuazakip in an rak zoh taktak. Hi kannih pawl Laitlang i 1972 hrinṭhan kan rak co lio ahcun vawleicung khuazakip timi kha kan chim nain kan khua pawng hmanh in kan zoh lo. Kan biakinn leng hmanh in kan zoh lo, zohtu kan nei bak lo. Kanmah le kan biakinn te ah kan um i cucu vawleicung khuazakip tiah Bawipa sinah chimmi te kan chim lengmang ve. Mu. Bawipa sinah zeiti ramkip ah va kal u law Jerusalem in Judea ram in Samaria ram in vawleicung khuazakip ah va kal u tiah a timi kha hla zong kan sakpi i ramkip ah kal law thawngṭha bia chim hna u nan sinah ka um zungzal lai timi kha kan khua bak ah he ka min hla ka au i khuapi nih an sak ve ko. Sinain kan khua min an thei lo. Kan khua i Baptist nih kan sak i alsem nan thei lo. Baptist nan sak i AG nan thei lo, AG hla dang pi si. RCM hla dang pi si. Kanmah Baptist hong sak cu kan inn pong inn papa hmanh na thei lo. Thei lo. Biakinn chungmi te lawng na kan theih. Atu cu hika i kan chimmi kha Lai holh bakin vawleicung khuazakim nih kan rak zoh ti si ko. Kan rak theih ti hmanh si lo zoh bak in kan zoh. Ya kan zohtu vialte zong kha Bawipa sunparnak nan cungah tlung ko seh. Laitlang kan rak um lio kan rak chimmi vancung ah min an au tikah vancung ah min an au tikah vancung ah min an au tikah min an au tikah kei zong ka um ve lai kan rak ti. Zarhpi kan i pummi vialte kha vancung ca. Cheuhra cheukhat kan pekmi vialte zong vancung ca. A hlu kan pekmi vialte zong vancung ca. Lo kan kal i bia kan chimmi zong kha vancung ka phan sual lai lo tiah kan i ralring. Bawlung kan chui kan hoi le vun thongh dingmi zong kha vancung ka phan sual lai lo tiah kan i ralring. Kan tuahsernak vialte kha vancung phanh tik caah tiah kan rak ti i kan i ralring bak ve. Kei zong kaa ralring bak ve. Sinain ngaihthiam dingmi kha ka ngaithiam kho lo ka hrial. Tangdor dingmi kha ka dor kho lo ka hrial. Nawl ngai dingmi kha ka ngai kho lo ka hrial i ka hrial na bu cun vancung phanh lo ding cu ka duh lo i phanh ding bak in ka hrial. Vancung phanhnak lampi bak in ka hrial. Fak tuk in kan rak i zuammi vialte kha vancung phanh hnu i ton ding lawngte kan rak hrial. Vawlei cungah ton dingmi kha kan rak hmu kho lo. Jesuh chimmi hi vancung phanh hnu ton dingmi ah ka rak ruah i atu Baibal ca ka vun rel tikah cun amah ton cang kan amah nih a kan pek colh lengmang mi si. Khakha pek colh lengmang mi vialte kha kan hrial lengmang kan hrial lengmang kan hrial lengmang i atu ah vancung ah a um lai te kan ruah cang ruah cang. E atu cu Baibal kan zaangfah i vawlei cung khuazakip ah a kan phanter i vawlei cung khuazakip in thawngṭha kan ngai. Tuzan zong hi vawlei cung khuazakip in an ngai ko lai. Japan zong ngai lai. Japan zong kan va kal i da thawngṭha ka ngai a timi an rak tam taktak. An rak tam taktak. Korea zong ngai lai. Korea zong kan va kal i na thawngṭha ka ngai a timi an tam taktak. Taluk ram lei in ca an ka kuat i ka pa na dam maw tiah an ti aw dam e khoi ka na um ti Taluk ram ah pikin ah ka um e ti aw zei na tuah ti aw pikin ah rian ka tuan cu ti sitak e cucu biakinn hna pum kho maw biakinn te hna um maw ti ka pa na thawngṭha ka ngai i pumnak cu ka thei lo nain ka ngai zungzal ko pikin te hna an rak ngai Hong Kong te hna an rak ngai Bangkok lei ah kan va kal i Bangkok zong an rak ngai ṭhiamṭhiam. Malaysia kan kal Malaysia zong an ngai, Singapore zong an ngai, Australia zong an ngai, New Zealand zong an ngai, American zong an ngai. USA, Canada, England belte cu nihin tiang hi na thawngṭha ka ngaih tiah ka timi an um rih lo i lih ka chim sual ti ka phang ngai. England cu an ngai rua lo, an ngai rua lo. Nihin tiang hi England hi na thawngṭha ka ngai ka timi pakhat hmanh ka thei rih lo. Netherlands zong an ngai, Switzerland zong an ngai i Germany zong an ngai i Czechoslovakia zong an ngai, Finland zong an ngai, Sweden zong an ngai i Denmark zong an ngai i Norway zong an ngai i ramkip in an rak ngai. An rak ngaitu cu a ngaimi hna nih khan ton dingmi tete kha an duh cang i zeitindah ka ton khawh lai tiin bia an kan hal cang. An kan hal cang. An rak ka halmi vialte lak ah bia an kalmi sayapa Thiang Thlarau ka ton duh, Thiang Thlarau ṭhawnnak co ve ka duh tiah an ka ti ah kei nih a si tak e. Thla na ka campiak kho lai maw tiah an ti aw campiak kho e. Thla ka campiak hna an tong lo. Siapa thla na ka campiak ka ton ṭung lo ti a si tak e ka ti ṭhan hoi. Nang hi a si tak a si tak na ti lengmang. A si lomi zong si tak na ti ti cu. Nan chimmi cu pe si tak ka ti cu. Nanmah nan chimmi cu pe si tak kan ti hna nan ton lomi cu pe si tak kan ti hna cu. Zeitindah kan ton kho lai timi na kan chim lo ti. Ziah ka chim lai lo. YouTube ah na khoi nga ngai nan ka ti hnu hnu cu ka chim ko cu te zei na si ti rawl ul thlacam rawl ul thlacam tel lo in te ti tel lo in cu ka thei ve lo mi tampi cu an rak ngai nain rawl ul thlacam te kha cu an chiah ta lengmang an chiah ta lengmang hi rawl thlacam mi an chiah ta lengmang mi te nih hin vancung pennak luhnak innka tawh hunnak te kha tawh ha an an kal tak lengmang kal tak lengmang Mathai ngan pali zan ah kan chim i Mathai ngan pali a hme pakhat in 25 mu khakha Luka ngan pali a hme pakhat in 44 ah tel hoi Mathai ngan pali ah Bawipa Jesuh Khrih hi khuaruahhar simi nan ruat bal maw thei hlah mu ruah bal lo mi zong si kho men a kum a chuah ka in kum 30 tiang rawl ul lo cucu keimah nih ka chim mi si lo Bible ca ka hmu lo ka hmu lo caah mu ul lo hei ti ko ning mu rak ka ngaithiam mu mu palh sual lam ahcun vancung kan phanh tikah ka palh sin ka Bawipa rak ka ngaithiam law ka hmu lo caah ka ti ko lai mu a chuah kan kum 30 deng rawl ul lo Rengon na bia ni el Bawipa Jesuh kum kum 12 in a kum kum 30 deng kum 18 kha Tibet phungki sinah um caah rawl ul lo ti si. Tibet phungki sinah a va um i kum 18 chung Tibet phungki nih cawnpiak hna hlah sehlaw hi tluk in khuaruahharnak tuah lai lo ti si. Khrihfa pawl cu an lungfak tuk i an lehrulh. Bawipa Jesuh Khrih a kum kum 12 kum 30 tiang Tibet ah kal lo. Tibet phungki sinah kal lo. He ten el. Khrihfa kan i el len nain kan i el tluk in aa eltu pawl hmanh khi thluachuah an co lo. Atu Rangoon ah kha Khrihfa pawl nih Bawipa Jesuh Tibet phungki sinah a kal hrim lo te catialtu pawl ka zoh hna thluachuah an co lo. Thluachuah an co lo. Thluachuah an co lo. Catial khawh nih hin thluachuah kan hruai nemmam lo. Carel khawh nih thluachuah kan hruai. Kei zong te ka duh ka le cauk thong hra hlei ka rel. Ka rel i lehrulh dingmi tam tuk ka hmuh. Ca ka rel deuh ka lung a fak deuh ca ka rel deuh ka lung fak deuh a hnu ahcun ca ka rel mi nih khan zeidah ti a dangdang nak ca ka rel mi nih khan Kawlmi nih an Laimi an kan nautat an kan selsel Kawlmi tangin tang kan selsel Kawlmi an zer tuk ti khan phan Kawlmi lehrulh ding ca ka rel deuh lehrulh ding a tam chin lengmang tam chin lengmang tam chin lengmang. Mathai ngan pali kan vun rel tikah cun Bawipa Jesuh kha kum som kum 30 phan ti si. Tibet pawl an chimmi cu hman tak cu kum 30 phan tak ko cu mu. Kum 30 a phan i ni 40 rawl ul. Ni 40 rawl ul hnu lawnglawng ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak nih zulh ti si. Bawipa Jesuh Khrih Pathian fa vawlei a rat lio ah ni 40 rawl ul hlan ah Thiang Thlarau ṭhawnnak nih zulh timi an ṭial bak lo. An ṭial bak lo. Zeiruang ah kum kum 12 in kum 30 kal lakah Tibet phung cu hna kal tian ti kum 12 ah voi khat Jerusalem ah a lang i cu a lang hnu a lang ti lo caah khan kha a langmi te kha an tuak i ah hi Jerusalem bal lai lo tian ti. Minung hi rawl thlacamnak kan tuah hlan ah kan pemmi a dang. Rawl thlacamnak kan tuah hnu ah kan pemmi a dang. Rawl thlacamnak kan tuah hlan ah cun ti kan sining langhter ding lawng kan pemh. Zeitluk in dah ka pupa an fim, zeitluk in dah kan rak rum, zeitluk in dah rawl thaw kan rak ei, zeitluk in dah kan ral a ṭha, Kawl ral ka do kho, Mirang ral ka do kho, ka pu cu namte a put i namte mi a thah khawh. Zeitluk dah kan pupa khi an ṭhawng timi kha he te kan chim i kei zong kha ka ṭhawng ve ko, ka ral ṭha ve ko, ngam ve ko timi kha kan hmuh ning si. Rawl thlacam kan von tuah hnu ahcun Thiang Thlarau nih kha vialte kha chiatsernak a si a ti. Tunai na kan rel piakmi Philippi mi si Kolote. Kolote ngan pathum. Kolosa oh te si lo ti. Kolopi. Kei Kolote ka ti hoi mu. Kolosa. Lai ho sa ti e mu. Sa. Hakha pawl nih Lautu pawl cu ti minung hi caw sa an ti a ti. Lautu pawl nih khan minung hi caw sa kan ti sual cu kan i palh sual mu rak ngaithiam mu. Hmailei cu caw kan hluan lai sa kan ti ve lai mu. Kolo te hna kolo sa na ti cu kolo cu mu. Kharo han keimah han kal thei lo cu kolo sa cu. Kolo te ka hmel de ka chim lo mi ka chuat mu ka ziak tuk cang mu. Atu cu kan pal nan kan remh piak ca Kolosa ti ko sim Colossian oh stak ti Colossian Colossa ah an thiam S mu ka palh sual ngai thiam Kolo ka ti ko lai mu Kolo te ngan Kolosa ngan pathum a hme pakhat in 11 nan rel sia cun zei ti nan nun hlun cu a ti Nan nun hlun cu a ti. Mi ṭhat lonak lawngte kawl. Mah ṭhat lonak kawl duh bak lo. Mi hman lonak lawngte nan kawl. Mah hman lonak kawl duh bak lo. Mi sualnak lawng nan kawl, kan sualnak sualnak nan kawl duh lo kha nan nun hlun kha a ti. Jesuh Khrih nan ton ni in kaltak bak u tiah Paul nih a ti. Nan nun hlun cu kaltak bak u ti si ko. Mirang holh ahcun zeiti live your life all old. Nun hlun cu kaltak bak ning ti si. Johan ngan pariat hme 44 ah Satan cu ti vawlei hram thawk in lih na paw ah cawm ti. Lih na paw ah cawm i voikhat hmanh biatak a chim lo ti. Vawlei hramthawk ah khan Bawipa Pathian he Satan he vawlei an rak ser lai i vawlei ser an i kha kong song si rua. Sinain Bawipa hmunhma cuh duh caah a lih i a lih ruangah khan a rian a tla ti si. Rian tlak timi cu kan theih mu. Laitlang ah khin kei ka hawi le kha myone kawngsi ukatha te hna ṭuan mi an um i an tlak hnu ah khin ukatha ka sian ti cu an tlak hnu bia khin Ka hawipa kha Matupi myone kawngsi ukṭha ṭuan i a tlak hnu ah Rangoon ah mi sinah khin ukṭha ka si ti cu. Kei nih zia na tlak na sau tuk cang kha te zu na ri pen in thlak ko ka ti. Ka tla zong ah ka ya thu tla lo ti. Ukṭha ka si ko ti. Ka ya thu tla lo. Ka zung kha kai ti lo si ko ti. Zo le ralbawi pawl zong khi pension lak hnu ah bu ci ni ti cu. An tar tiang khi bu ci. Zung an kai lio bu cin si pension lam na bu ci ni ti ko. Zian na bu ci cu na bun tung lo ti a khat su ka bun lo na bu ci ka si ko ti si. Ani bun ti lo na angki zong na hruk lo na bu mu bu ci an thi tiang bu ci ni ti ko. Thlak bak kan duh lo. Si kho sela cu kan thlan khor mana kan bu ci tiah mu va i tial selo. Nun hlun cu ti hmunhma kan kawl. Ṭhawnnak khi kan pem lo. Lenglei bo nih hin mi a cawimi si lo. Chungle nawl ngaih nih mi a cawi. Khi boci pawl khi ṭha tein va zoh la nawl a ngaimi bak an si. Nawl ngai bak si. Nawl an ngai lo cun an boci ka phoih piak si ko. Council ukṭha zong nawl a ngai lio ukṭha rak si zu di nih an phoih. Nawl a ngai lo cang kan phoih. Cucu Bawipa Jesuh Khrih kha kum 30 tiang kha rawl a ul lo. Zeiruangah a caan a phan rih lo ee ti kha. Caan timi kha khuaruahhar si dia mu. Kum 30 a phanh cangka in tipil a in i rawl ni 40 ul i a ul cangka in Thiang Thlarau nih a hruai i Satan he tonter i vawlei cung ral vialte teinak kan cawnpiak. Ral vialte teinak kan cawnpiak. Jesuh kan cawnpiakmi pathum lawng si a ti. Billy Graham nih cun hi pathum hi vawlei cungah ral ngan bik pathum si a ti. Pakhatnak pawcawmnak ral. Ni ni ah Denmark nan phanmi hi pawcawmnak caah nan phan vancung phan dingah. Vancung phan ding Denmark phanmi kut thler ti ning law nan thler duh bak lai lo. Pawcawmnak caah phanmi nan tam bak lai. Pawcawmnak Satan nih Jesuh kha zeiti lung kha changreu an tuah. Atu zong hi lung changreu tuah na seh um seh nan cawk bak lai. Nan cawk ko lai ka zum ko Kawlram ah va zuar ding in mu. Denmark mi hna kan zoh hna i lung kha changreu tuah nak seh um seh a cawk ding mi nan tam tuk. Bawipa Jesuh nih tuah lomi kha van ṭhat thluachuah si. Rak tuah seh law cu kan cawn dih lai. Lung kha changreu tuah ti thei usih law cu Khrihfa kan lut dih lai. Lut dih lai. Bawipa nih Satan nawl a ngai lo. Pa nawl a ngai. Pahnihnak, inncung zuang law vancungmi kut ah na ṭum lai i sakat sakat piah bantuk thlai mu i na ṭum lai an hmumi vialte a ke kiak lo e nin ti lai an in zumh dih lai ti kha ni nek an minung zumh kan duh tuk kan khuaruahharnak le an awm kan kawl i zei ti mi thla kan cam piak hmanh ah kan nam hna cu. Cu mi kan nam hna caah khan a tlumi pawl nih an kan zum ti lo. Sayapa a ti a ti thla na cam piak a tlumi hna ka zoh i a tham lomi lawng te an tlu e. A tham mi an tlu bak lo ti ah si bak si bak a tham mi cu kan nam kho lo tham lomi kan nam. Mi thla kan cam piak hmanh ah khin kaw kan nam cu kan chungle nih hin popularity duh tuk cu Laitlang kan kan hmet lio ah thong ka sum pahnih hrin ṭhan nak lio hina cu kan far le pawl thlan cam an cam i timit khi an zuang cu timit lungkhat le khat an zuang an hni tlek dih an hni tlek dih Zei na si? Lenglei thil ti khawhnak kan dawi i chunglei ṭhawnnak bik kha kan hmu kho lo cu. Jesuh nih khi zuan khi hau lo a ti. Chunglei ah khuaruahhar kan pekmi kha hmu ti nawn lenglei ah pathumnak tlang cungah kaipi vawlei cung pennak vialte zoh tuah tiah zohter i khi pennak vialte khi rak ka bia law kan pek lai kan pek bak lai ti tha chuah hau lo va do hau lo va lak hau lo Satan ah biak cang kan pek pek lai ti kha kha tha ten zoh to bia selo pe lai maw vawlei hram thong lih chimmi pa cu Salome kan hmel lio ah an rak kan hlen lengmang cu mu kei hna cu tang khat na on ahcun nazi kan in cawk piak lai ti ka ong in ka cawk piak lo Tangli na on ahcun nazi kan in cawk piak ti tangli ka ong ka cawn piak lo. Nu le pa hmanh nan kan hlen cu. Tangriat ka ong hoi nazi kan in cawk piak ti hoi ka hal nan ka cawk piak lo i tangkua ka ong duh ti lo. Zia an ti eh nazi nih kan cawk voi thum nan ka el cang i a voi li ka on zong ah ka ngah hlei lai lo. Kha. Nazi ka duh ruang cang voi ka phi duh ti lo cu. Biakam te hna hi a hme te lo nain minun a hrawk cu. Bawipa sin ti van zo zong bia i kam hlah, vawlei zo zong bia i kam hlah, Jerusalem zo zong bia i kam hlah kha. A na ka chim i ka holh fiang lo he ve he. A thei zong nan thei te lo. An de van zo in bia i kam hlah. Vawlei zo in bia in kam hlah. Jerusalem zo in bia in kam hlah zalong ah nan biakam kha nan tlawh a si ahcun Mi nih an in zumhnak a tla lai. Atu cu mi zumh duh ah zuang law ti cu. Atu cu rak ka bia law vawlei pi kan pek lai ti. Bawipa Jesuh nih a timi cu Satan kal ko law ka pa nawl ka ngai lai a ti. Tantan zei ti see you again ti kal tak cu. Luka zoh law see you again ti cu a hnu ah kan i tong caan ṭha ka ngah ti kan i tong te lai mu kha. See you again hmanh si lo, see you again when I get a good time. Tantan nih hin caan ṭha kawl ve cu mu. Ni 40 ul hnu ah cu pathum cu tukforhnak in ni ne rawl ul lomi tukforhnak ing lo cu rawl ul lomi vialte tukforh Satan ba tuk lai si so maw rato rawl ul lomi vialte va tukforh ding si Satan cu a rian tam tuk lai zung lawng kai huam ti lai lo rawl ul lomi vialte va tukforh ding cu a huam lai lo cu cunang rawl ulmi ni 40 ulmi bak kha a hi pa hi ka tukforh lai A vun tukforh tikah cun kha pathum pawcawmnak, minthan duhnak, sunpar duhnak bak aa thim i tongh ko. A foi tete cu a huam ve lo cu. Ruat u law, nan ralpa khi nan doh tikah funghreu man nan sawh. Hnaphak ka lawn man nan sawh. Nan ralpa khi nan doh tikah khoi na phak lawn kan sawh ning ti lai maw? Zeitindah a thi kho lai ti bang doh si cu. Mi kan ngaihthiam kho lomi hna, mi kan lehrulh mi hna khi kan lehrulh tikah khin ahohmanh nih a man fawi bikmi an lehrulh lo. A man tam bikmi an lehrulh. An ngeihmi vialte lakah a man tam bikmi an hman i amah sinah a va phan dingmi kha a fak bikmi va phan seh ti an hman. Satan nih a fak bik in Jesuh tukforhmi kha thingtan a tuk lo. Nemam. Curuangah bia kawl holh in zeiti lu yaih dah mana bu phaya yaih dah na de. Minung nih kan in velhmi cu Singapore ah voi thum an velhmi pa nih a ka chim i zeitin an in velh ka ti nan la phiu an ti ka ti a van phiu phiu ka ti voi thum a ka zai zik Ka ti Singapore cu ka nun chung kal ti lo te bia ka khiat i kal ti bak ve lo. Singapore pawl hmanh nih Kawlmi cu an kan an kan velh bak cu mu. Singapore lut hlah seh tiah. Singapore zong Pathian dah pe zian lut lu lo an kan ti lo. Kha Singapore pawl nih Kawlmi cu Singapore lut an kan duh lo. Anmah Singapore mi cu a ke mi zong Singapore mi, a lu fak mi zong Singapore mi, mihrut zong Singapore mi, ca thiam lomi zong Singapore mi. Lo Singapore ka va kal i ka kal hlan ahcun Singapore lu a har tuk ee, Kawlmi Singapore lu har tuk ee, voi thum an kan vet i ka thi dengmang ee, Singapore lu cu har tuk ee an ti, visa ka sok va lut i Singapore ka phan tikah cun a hrut mi he, a ke bei mi he, a tha um lo mi he, thian tam hi pawl hi miphun an si ti Singapore ziah an nih cu an bei ko ṭung an nih an hrut ko ṭung kei ka lo Singapore cu meeting lawng te an rak um lai mi thiang lawng te an rak um lai cathiam lawng te an rak um lai doctor boi lawng te an rak um lai cu ruangah kan nih kha an kan tek lo si lo kanmah bantuk mi hrut an rak tam tuk atu Denmark nan lut mi hi te cathiam lawng te man luter si lo cu Curuangah Bawipa Jesuh nih ni sawm rawl ul cangka in Satan nih chunglei i a fek lo dingmi lakah kan chunglei a kan hrem kho bikmi pathum a tukforh. Cucu a tei Baibal ca kan ṭial piak. Pakhatnak pawcawmnak nih kan nun a hrawh. Atu u le nau aa simi vialte hi pawcawmnak ah man i sik vancung phannak ah vancung phannak ah aa simi maw? Taya cu mi dan maw? Na unau hi vancung na phan lai lo ti lo taya an cuai bal lai lo. Eh nangmah du le va kal an ti ko lai. Na unau hi va kal ah ka nau vancung na phan lai lo ti le nangmah du le va kal ko an ti lai. Ka nau vancung na phan sual lai lo na du le va kal. Asinain pawcawmnak na va ti ahcun i sik i velh foi tuk. Pawcawmnak ah minung hi kan i ral bik. Necheh timi cu ti pawcawmnak kha an kawl caah ne an chehmi si. Atu Kawlram mi nih zei an ti Mirang pawl nih Kawlram thilri vialte an pawcawmnak an kan lakpiak dih kha. Pawcawmnak in a hmumi nih ral an do. Mirang fimnak Kawlram lutmi kha an thei lo. Mirang nih an lakmi la lawng theih. Cu ruangah pei Mirang uk lio i Mirang nawl a ngai lomi pawl, Kawl pawl a domi khi Mirang fimnak kha an la lo i Mirang nih an lakmi kha an chuh duh. Kha. Ruat lo. Pawcawmnak. Pahnihnak, popularity, minthan duhnak. Minung hi minthan kan duh ruangah hin kharharnak phun zakip tuah ko ning. American mino hoi hna cu khi hlei cungah khin an ke pahnih an tem i an zuanter. An va zuar a zoh tu nih kan ti kan thling za dih hnu ah kan tiva le va tlak ah kan hri nih a ke a tem caah khan tiva a suk bang ding pe 20 hrawng duh ah khan a su lo. Khakha a ral ṭhat tuk caah si min than duh tuk caah si. A ral ṭha min si lo. Min than duh tuk mi. Vawlei na tong lai lo, na thi lai lo tiah bia an kamh i min than ding an tuah piak. Satan nih min thannak suk lo ti. Jesuh zong seh law a ke zong kiak lai lo. Vancung hmanh a zuangmi cu kha thamtham zei dah tuah nak lai mu. Atu ah vancung a zuangmi kan hmuh i khi zuang ko cu te kha. Rili cung zong ah ken kal ko cu te. Ti cung zong ah kal ko cu te. Minung thong nga pe nga pahnih na a cawm ko cu. Ala zeitluk na foi. Cu Jerusalem zon cu foi tuk Satan nih a tukforh mi kha duh lo. Kha. Tuzan ah Laimi Khrihfa nih vancung phanh kan duhmi khi vancung ah zeidah um lai ti kan hal hna seh law. Zeitin kan chim hnga aw? Hakha hla an phuahmi cu vanram nuam ahcun rilrong tihal a um nawn lo ti si cun rawl um lai lo cu. Cu maw? Rilrong tihal um lo ding sin rawl um ti lai lo cu kha vancung ah. Sia ziam vawlei na ul ko lo. Zia vancung thengmang na va kal deuh rawl ul ding ah. Kha rilrong ti hal um na lo ti rawl ei hal te lo cu mu vancung ah rawl ul ding na va kal duh vawlei an ul ko lo. Alang alang lo tuk. Laitlang ah kha sak i kan farnu nih rilrang ti hal um nan lo ti amen hallelujah ti ciammam cu kha vancung ah rawl ul ding ti an thei lo. Paw cam ti lo ti hal am ti ti zong ding ti lo cu kha. Sum le pai le lennak a um na lo kha angki zong na hruk ti lo. Zia khop na hruk. Vancung phanh ning cu atu nih phai cia ko hen. Vancung um dingmi kha vancung ah um lai timi kha pemh lo pin vancung phanh kan duh cu. Rengon ah phungki pa nih khan mino tam tuk kha cawnpiak i neiban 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 a cawnpiak mino pawl nih phongphong neiban ma tuayen ba si ma le tiah an hal. Phongphong nih ba ma si ma ma ho bu ti. Tikah cun mino pa nih phongphong neiban ma ba ma ma si bu su yin charu tua yin pin sia kong ma bo ti ada be le ti. Vancung ah zeihmanh lo cun um har tuk lai cu dah a ti. Cu cu bei si ko cu ti. Pian la lo ya ma la ti ma ti bu ti. Hodah a kial kho ding hnga thi cang mi mu. Kannih kha vancung kha pemh lo pin kan zuan hnawh kha vancung pennak cu ti kha rumnak na khat rumnak na khat ceunak na khat ṭhawnnak na khat cucu thi hnu lei khi chim hmasa loin nun lio bak ah atu bak ah pemh ding a ti cucu rawl thlacamnak in pemh si ti si Bible siang kai na pemh kho ne mam lo Bible siang kai in pemh timi te ka vun chim ta lai mu. Mipi zong na ngai ngai mi vialte mu Bible siang kai mi doctor bai ngai mi zong rak ngai ve ta u. Bible siang ka kai i doctor bai lak ding ka kai lio ah hin doctor bai lak ding mi minung pahlei riat kan si. Kan chung len kan i hua dih. Zeiruang a ka tei sual lai ti kan phang tuk caah. Kha doctor bai lak cu a ka tei sual lai ti phan in i huat dih su. Pakhat pa ca mi tha do na to mi tha do lo pan thi sel tha tuk nga. Zaw sel tha tuk nga. Siang kan kai ah hin ca hi hmak tam bik nga kan duh ruang ah le thiam bik si kan duh ruang ah kan ca urel mi zong mi an chim duh lo men tam tuk. Cauk hmanh kan i hlang kho lo. Kha. Bible siang cu zer ngeihnak le competition piangsai hmuh i zuam i taihnak le na chuahnak a tam bik nak hmun ah kan phan. Cu nih vancung pen ah pemh kho hnga. Bible siang vancung pen ah pemhnak lampi um lo. Sinain hmuhnak cu a kau e kau. Zeiruangah Bawipa Jesuh chan in Abraham chan in Isaac chan in Jacob chan David chan in ca an rak ṭialmi vialte ka Bible siang ah kan rel caah the past luan cangmi vialte mifim hna i ca an ṭialmi kan rel caah hmuhnak cu kau tuk e. Sinain Bible siang na future timi a human ṭial lo. President zong kha an tonmi kha ṭial colh um lo. An ṭialmi cu kum 20 luan hnu ah 30 luan hnu an ṭialmi lawng te si. Ton liomi ṭial um lo. Ton liomi le ton dingmi Bible siang ah an ṭial lo. Ton ciami lawnglawng a ṭial. Ton ciami a rel kho deuhmi nih a rel kho lo deuhmi kha tei si ko. Tei si ko. Rawl ul thlacam cu na ul lio bak ah thiang thlarau nan cawnpiak lai i na ton liomi an cawnpiak lai i na ton dingmi te an cawnpiak rih lai. Amen. Cucu Bible sianginn ah ho siam hmanh in kan cawnpiak kho lo. Kha atu cu tu lio ah mu vawlei cung min thang wak chun lai Elon Musk. Elon Musk nih hin Mars ah kai aa tim. Innka cu ah kal aa tim. Innka cu zeidah um ti an ti ti um lo ti. Ti um lo. Vawlei khan va zoh i mi aw za um lo ti si hoi. Ti um lo cu mi aw za zum khoi lo cu mu kha. Ti um lo ahcun vawlei hi a reu in a reu i a nem im lo. Cutikah ti um lo, mi aw za um lo caah zeidah um lo. Cin dingmi pakhat hmanh thingkung an nung lo. Cin dingmi um lo. Chim dingmi cu rawl um lo. Kha. Rawl um lo. Rawl um lo caah khan Masa zeihmanh um lo. Zei ruangah na va phanh duh tiah an hal tikah cun vawlei cung hna hnok tuk caah hnahnok lo na kal ka duh ti si ko. Kan i vancung kan timi cu zeizong vialte umnak daihnak, hnangamnak, thluachuah, pa lungtawnmi Jesuh nih zeiti vancung ah na duhnak a tlin bantukin vawlei ah na duhnak tling ko seh kha. Vancung ah Bawipa duhnak tling bak. Bawipa duhnak tlingnak hmun. Atu Mars cu Bawipa duhnak cu tling ko lai ta, sinain rawl um lo. Cun Elon Musk nih tuah. Rawl hika in kan i phorh lai ti si, ti kan i phorh lai, ti kan i phorh lai, rawl kan i phorh lai, kan va cin lai ti kan va cin tikah thli um hoi lai lo oxygen. Oxygen lo kan oxygen kan i phorh lai cu vawlei nih i phorh dih hau. Kan rak hmet lio ahcun kan i lautu lei cu Matupi kan tlawn ah khin nili kal si khua bak in rawl kan i phorh. Hakha lei zong nili kal si khua bak rawl kan i phorh. Lampi ah kan ei kan ei kan ei kan ei kan ei Matupi kan phan dih deng cang. Kialnak kial a kial hnga ding caan kialnak caan i phorh rih hoi. A kial lomi cu kan i phorh lo. Matupi ni hnih lamkal hmanh ah riah cu kan i phorh me fawi lo. Fawi lo. Atu cu Mars bak ah riah cu phorh hau. Ka. A phorhnak vanlawng hau hoi. Vanlawng cu vawlei cung i zuangmi vanlawng he aa lo lai lo ti si ruang tiah vawlei cung zuangmi vanlawng an zuanter sin a kuai colh lai. Pressure tam tuk i a kuai colh lai ti si. Thli nih a chem tuk caah khan a kuai lai. Ni nih vancung kai duhmi na thli nih an chem ah tina tuah lai. A kuai colh lai ti si. Atu kan cu rep chia lai lai van ah kan zuang lai ti si. Kha zuangmi kha a hnak te hnak kuai dih seh te. Angki hna kuai dih seh to. Bawipa nih tuah kho lo me ngei lo kan ti hoi. Bawipa lei in cun si kho dih hoi. Kanmah lei in cun zeihmanh pemhmi kan nei lo. Kha. Vancung pennak a kan pek duhmi kha kan nih khan vancung ah va nga kan i tim lengmang rep chia kan bawh hoi. Atu rep chia bawhmi vialte hi vawlei ah nga a tim lomi su. Thih hlan ah vawlei ah nga a tim lomi lawngte. Kha. Elon Musk cu tu hi innka cu zeihmanh um lo caah rawl a phorh lai, rawl an va cin lai, ti a phorh lai, oxygen an phorh lai, dum an va tuah lai, kha dum kha inn an sak piak rih lai, inn chungah an cin lai. Zeitindah a leng ah cin oxygen ti lo. Inn chungah oxygen an pek lai. An va cin lai. Cu hnu a va kalmi hna kha rak kir return ticket um lo ti si. Innka cu a va kalmi kha kirnak ding ṭhutdan um lo, lehhmah um lo. A va phanh hnu cu kir ti lo ti si kha. Thi he aa lo ko cu. Vancung a phan duhmi kan kan lo kan kan thi le vancung kan phan kan kir ti lo. Kir ti lo. Kir ti lo kha. Atu cu kha vancung innka cu kal ding ah khan a kal duhmi mincin pe u tiah tiah mincin an pek ciam minung pakhat a dollar tan hnih tan thum tan li in a lak lak i tu cu mirum ah a chuah cung kha. A petu pawl pakhat hmanh zuang rih lo. Japan mirum pa hoi hna cu kal ding ah tangka pek cia dih cang. A nupi nih ka ra ve lai lo ti a ka zul ngammi nupi ka ṭhit ṭhan lai ti tu kha a zul ngam lo. An i pek tak hau. Innka cu kal ding ah zeihmanh rawl um lonak, meh um lonak, ti um lonak, thli um lonak, a kal man vanlawng lampi ah kuai selaw thihnak hmun ah a kal dingmi pa nih khan a nupi hmanh a put kho ti lo. A nupi kha a nupi kalnak tangka ngeih lo si lo a kal duh lo. Nupi kal duh lo. A nupi kal duh lo i cu a ka zul hnga dingmi nungak pakhat ka thim ṭhan lai te nungak tu kawl lio si. Nungak zong hmu kho lo. Kha innka cu kal ding aa timmi hna hi vawlei hi an celh lo. Vancung pennak a comi hna cu vawlei hi celh lo dingmi pakhat um lo. Thluachuah lawng te. Kha tu van chim to lai mu. Jesuh cu ti a kum kum 30 phanh hnu ah ni 40 rawl ul i ti ni 40 rawl ul dih cangka in vancung pennak kha a chim i Pathian Thiang Thlarau ka cungah a ṭum kha Luke a ngan pali ah Luke ngan pali hmai hlei riat ah Pathian Thiang Thlarau ka cungah a ṭum. Thiang Thlarau ka khat cang. Vawlei cung ah ka lal tuah lai. Sifak hna ka rumter lai, a zawmi ka damter lai. Kha. Sizung sizung kal hmanh hau ti lo. A zawmi an dam lai, mitcawmi khua an hmu lai. A zawmi an dam lai, sifakmi ka rumter lai. Kha. A zungzal in tunai Kolosa a ngan pathum cungah ruahnak ṭhalo ruahnak hlun vialte ngeimi kha a thar ka thlen piak lai. Ruahnak thar. Cu hnu ah cu a lutmi hna cu ti vancung ah luh hnu ah kum 50 an tlin tikah Jubilee an tuah rih hoi lai. Cu Jubilee cu ti vawlei cung vialte kha a ceu dih timi Jubilee an tuah lai. The Lord's Day. Kha. A kum kum 30 ah ni 40 ul i vawlei ah ni kum thum le cheu vancung pen tete khan kha kum 30 le kum thum cu ruat law cheuhra cheukhat zan ka chim bantuk khan cheuhra cheukhat te rawl ul hnu ah cheuhra cheukhat te rawl ul hnu ah thiang thlarau ṭhawnnak a co hnu ah vancung pennak kum thum te a chim i vawlei cung bik khuaruahhar a thlen. Kum 30 kha rawl ul loin vawlei a rak ummi kha mi vialte kha a buaiter. Buddha Bada le Khrihfa a buaiter dih. Khoi dah kal, khoi dah um ti bak sang. Dai tein um ko. Matthai a ngan panga a hme pathum in Matthai ngan pasim he 28 ah vancung pennak le dinnak kha kawl hmasa u ti cang. Tunai ah Satan sinah chimmi kha pawcawmnak kawl a kawlmi hna kha vancung pennak le dinnak kawl hmasa u ti cang. Min than duhnak popularity kawlmi hna kha vancung pennak le dinnak kawl hmasa u ti cang. Sunparnak kawlmi vialte kha vancung pennak le dinnak kawl hmasa u ti cang. Kha pawcawmnak vialte le min than duhnak vialte le sunparnak vialte kha ti nan hnulei in chap nan si lai ti si. Chap nan si lai. Kawl hau lai lo ti pek chap nan si lai. Solomon kha a pa David nih zei ti Bawipa na ton hlan lo rai na thoi lai ti Solomon kha midang nih an chim a pa nih a chim a pa David nih Solomon Bawipa na ton hlan lo rai na thoi lai ti Jerusalem in tlangbo a va thoi ding si. Khakha atu cu Jerusalem ah kalmi pawl nih rai a thoinak vialte an va zoh tikah an va hmuh chuakmi cu Bible ca kan rel lio ah kan pemh lomi Solomon cu rai a thoi caw thong khat a thoi tiah ti kei kha kha lio ah kan rak rel ah kan rak rel ah khan Solomon nih caw thong khat a thoi timi kha nikhat bak ah caw thong khat a thah lai i Rai a thoi lai tiah ka rak ruah. Aho paoh nih ruah men tampi lai. Nikhat ah mu. Ani silo an va kal hnawi an va zoh tikah cun silo. Solomon nih rai a thoimi nikhat ah caw pakhat lawng thoi khawh si. Caw pakhat lawng thoi khawh si. Rai thoi timi cu caw pakhat lawng thoi khawh si ti si. Pahnih thoi khawh si lo. Cu tikah caw thongkhat thoi dingah ni thongkhat a herh. Cu Solomon nih raithawi tikah a siangpahrang inn ah thoi a ngah lo i tlangbo va thoi hau. Kha. Tlangbo va thoi tikah khan ti Solomon kha tlangbo lai thoimi kha ti meng 11 va kal hau. Solomon siangpahrang inn le tlangbaw kha meng 11 a hla. A thoi dih hnu ah meng 11 a kir a hau. Ni khat ah a kal le meng 11, a kir le meng 11, meng 20 le meng hnih kal hau. Kei kha ka hmet lio ka chim cang kha Matupi le Hakha kal lengmang mi ka si kan khua in. Ni khat ah meng 20 le meng hnih kan kal lengmang. Kan ba taktak. Kan ba taktak. Meng 20 le meng hnih kan kal i lam ah kan riak. Meng 20 le meng hnih kal kha voi tam tuk ka rak kal caah khan kha Korea palan ka chim cang kan ka pemh mi cu oh Solomon hi keimah Laitlang khua ka tlon lo meng 20 le meng hnih ka kal mi pe ni khat a kal hi siangpahrang pi si nain cun a caw thong khat kha nihin ah va kal i a thoi hnu ah ni khat aa din ti mi lo Bible ah ni fatin te kal ti si. Nihin ah meng 20 le meng hnih a va kal, a thawi, Bawipa na let lo, a tong lo. A rak kir. Thaizing ah meng 20 le meng 11 a va kal ṭhan, a thawi ṭhan, Bawipa na tong lo, a kir ṭhan. Ni khat ah meng 20 le meng hnih a kal le meng 11, a kir le meng 11, meng 20 a kal i rai a thawi, Bawipa na tong lo. Kan nih Laimi maw, zumtu pawl maw, voi thum na thawi lai an leh lo ahcun zei an tuah hnga? Pathian um ti lo na ti ko lai. Pathian um ti lo, mi a chawn ti lo. David kha rak chawn i tu cu pension lak cang. Atu le kan pa le Bible siangkai pawl cu tuchan ah Pathian mi a chawn ti lo an ti. Keimah le ka chawn fawn. Laipa nih Laimi Laipa nih mi a chawn lo a ti Laipa kha chawn fawn. Cucu kei cu ramdang mi ma ka si. Vancung ma ka rak tlak. Rawl thla cam mi a chawnh. Bible sin doctor pawl nih a kan chon ti lo an ti. Oh, doctor kai mi a chon ti lo. A fiang kho tuk. Doctor pasei hnih an ngai a chon ti lo, pasei thum nga chon ti lo, pakul le panga an nga chon ti lo, 30 nga chon ti lo i a donghnak ah cu Bawipa nih mi chon ti lo an ti be. A hman ko e. Hman ko e. Bible siang kai in Bawipa nih mi chawnh sin Bible siang kai mi a ka chon an ti lai cu chon ti lo ti si ko. Kanmah mi sifak nuhmei ngakṭah mi hrut rawl ul mi a ka chon an ti tikah ee sizung ah kuat u ti si hoi. A hrut cang e ti si hoi. Kan pa le pawl cu an men lo e mu. Bawipa chon mi khi ka sizung an kuat cu. American te hna cu sizung kuat an ti an ti ale ka lawm tuk rak ka kua u phaisa rak ka pek piak u keimah le sizung kainak ka ngei lo mah tu rak ka kua u. Hallelujah, a ngah ko e, ngah ko. Bawipa nih rawl ul nih thlacam mi a chawn. Solomon cu ha lai kum in ka tuak lai mu. Ni 300 le ni 65 kha kum khat si, kum khat a kal i chawn lo. Kan ni ni hnih ni thum thla kan cam Bawipa kan chawn ti lo kan ti kan lungdong. Kum khat a kal i chawn lo. Ni 300 le ni 52 kum hnih ni 700 le ni 30 a kal i a chawn hoi lo. A pe lai holh set mu ṭhal he fur he khuasik he kal lai cu. Anmah ram ah cun ṭhal le khuasik le fur cu um thei la mu. Jerusalem ah um mi nan thei lai cu. Laitlang ah cun ṭhal he khuasik he nan Europe sia cun summer, fall le le winter le winter ah pali kal lai cu mu. Khuasik zong kal ko lai cu mu. Din lo bak in. Ni 1000 a kal ah khin kum thum a tling deng cang. Kum thum tling ning ah ni 1000 a luan lai cu. Ni 1000 a kal i a lungchung te cun e ni 1000 ah ka chawnh ko lai lo maw tiah a bawh lai cu mu. Kei zong sin ka bawh bak lai ni 1000 cu tam tuk cang. Ah keimah bantuk rai thomi ni 1000 mai lo keimah lawng ka si cang lai a ka chawnh te lai tiah bawh mi tampi lai. Ni 1000 nak ah va thoi a chawn ti lo. Bawipa cu khuaruahhar si cu lungput a zohmi tuahsernak in a lungtling lo. Rawl na ul hmanh ah khan lungput a zoh ṭhiamṭhiam rih. Bible siang na kai zong ah lungput a zoh ṭhiamṭhiam rih. Cheuhra cheukhat tam tuk na pek zong ah khan lungput a zoh ṭhiamṭhiam rih. Zarhpi ni voi khat man tlolh lo na pum zong ah lungput a zoh ṭhiamṭhiam rih. Zarhpi ni voi dah a pum timi kha a lenglei si a ti chung kha a herh lo a herh tuk nain chunglei lungput a zoh rih. Ni 1000 a va kal lai thoi chawn ti lo i a lung a dong i ramlak ah it kha siangpahrang pa kha i phat ka phat piak ti hnga ma nan ruahnak ah Ah ka dawt le ka ba tuk zong i phar ka phah piak u i phar ka phah piak law mui ya he vei he chantling he rak ka tuah piak u law chin thong rak ka thong piak u law ka it ta lai ti ma siangpahrang si mu lamkam bak a lungdong tuk i ti si lungdong tuk i dah Bawipa nih Solomon Solomon tiah auh amang ma sia tak Amang ma si tak. Laimi sin na mang ṭha lo na ek i hnawt. Laimi cu Bawipa na kan chawnhmi hi mang na kan chawnh ahcun an kan nihsawh. An kan zomhtaih. Cheukhat cu fungvei hawng in i hnawt ti si. Mang ṭha tuk khi tuk fungvei hawng den kan i hnawhter cu pam ning hi pam ning hi Solomon so thabat tuk lio Solomon Solomon ti Bawipa bia ruah ko mang ah a leng ummi hna nih an zoh lai i ti lengmang lai ai a hrut cang ti ko lai cu mu zei a ti na duhmi rak ka hal ti ah mang te hna cu hna hnok kan hal lai lo a tak in rak ka hal te Solomon ti lo ah Bawipa ka mang a si tak ah nan dawh ka va phan tikah nan dawh rak ka chim te ti lo cui a i sasawhnak zawn te lamkam te ihnak zawn te bak ah khan Bawipa he biakamnak an tuah sa cho zong um lo min zong an thu lo sini zong an hlang lo Tulio kan nih cu sa cho he min he sini he Khrihfabu hmai ah kan nupi kan dawt zungzal le kan ti than kan i ṭhen Mipi cu thum hai ah Solomon bawipa cu sa cho zong lo min zong an thu lo cahna zong an tuah lo cahang zong an tuah lo na duhmi rak ka hal Maw bawipa David ka pa nih na nawl a ngai i kha biafang aa dawh tuk cu ka pa nih an zumh i ti lo cu ni mi tampi cu zumhnak tiang lawng kan kal duh i nawl ngaihnak le kal kan kal duh bak lo zumhnak lei cu si kho seh le piper tiang kan duh ngan ngan papi a zumhnak ngan tuk e ka pa David nih na nawl ngai i thluachuah na pek e Israel miphun vialte na ukter i thluachuah na pek kei a fa cu ka pa nih Bawipa nih fimnak an pek lo ahcun Israel miphun na uk kho lai lo. Hi Israel miphun hi vawlei cu miphun vialte lakah uk a har bikmi an si ti a ti kha. Ni ni ah Khrihfabu hi uk har bik an si ko cu so mei. Vawlei cung uk har bik cu Khrihfabu. Rangoon ahcun Saya Um Chin Laimi ti sai lo Khrihfabu si ko lai Laimi lawng sai lo ramdang si ko lai mu. Saya Um Chin Chin he yao sin ting lo tong pa ti. Kha kha Laimi thengmang si lo vawlei cungah miphun vialte hi David nih cun Solomon kha vawlei cungah uk a harmi mi hi Israel mi an si a ti. Zeiruangah Bawipa he a chawnmi cu uk a foi ti lo cu va hlen khawh si ti lo cu Bawipa he a chawn lomi cu hlen khawh si mu. Cutin tin na tuah na thi lai te ah a ṭih lai tuah lai cu Bawipa a chom na thi lai eh ka ṭih na mam lo ti zong tu kha. Ahab siangpahrang pa nih kha Deborah ma si Deborah ma si no ba holo si ha dum a chuhmi kha Nabo oh Nabo ti lai holin Nabo Ahab siangpahrang pa nih Nabo dum kha kan cawk lai ee a va ti nain Nabo nih ka pupa ro si kan pe kho lo ee a va ti. Kha Israel mi cu siangpahrang pa nih dum a hal kho lo. Ahab siangpahrang pa a lungdong tuk i inn ah kir i ihkhun cungah it ti si. Lungdong tuk. A nupi Jezebel nih zia na ngeih a chia papa siangpahrang pa kha siangpahrang mm, ka ngaihchia Zia na ngaihchia breakfast na ei lo laphang na din lo ti. Lan ka va shau i Nabot he kan i tong Nabot na dum kan cawk lai ka ti a duh bak lo. Ka pupa ro si kan pe kho lo a ti. Cawk ding bak a duh lo kan pe kho lo ti. A nupi Jezebel nih zei ti cu cu na har kha Pathian thei lomi cu an i foih tuk cu. Pathian theimi nih har tukmi hi. Ne Pathian theimi nih kan i har tukmi hi. Pathian thei lomi an i foih tuk. Cucu man a har. Aw, catlung a foimi cu zeitin na tlangbawi au hna law Naboth ka nawl a ngai lo ti law that law a dum lengmang ta si cang ti kha Pathian thei lomi cu that law a dum nang mata si ti ko ca foi tuk cu kha. Kawlram ah tu kan hruaitu hna Pathian thei lomi cu nawl ngai lo men thah ko cu. Foi tuk. Sabawi pa sin lehrulh hlah ti. Kan nih cu lehrulh kan i tim colh cu mu. Naboth thah law a dum nang na la law a foi tuk ti Ahab cu Pathian ti kha a pemh ti lo caah a nupi chimmi kha a ngai i Naboth a thah. Thah. Bawipa nih zei ti? Naboth na thah caah ti. Na nupi he nangmah he nan cimit lai ti si ko. Ahab cimit. Ni ni Bible rel kan rel ko nain kan pemh khawh lomi cu Israel pennak khi ṭhen hi aa ṭhen. Ṭhen hi aa ṭhen. Thlanglei pennak khi Judah pennak khi miphun pahnih lawng si. Judah le Ephraim bu mu. Oh, Ephraim cu a naupa cu si a upa cu Chaklei khi miphun phun hra an si. Cu miphun phun hra uktu pa khi Ahab si. A tanglei miphun phun hnih uktu hi Jehoshaphat. Jehoshaphat. Jehoshaphat nih miphun phun hnih te lawng uk. Ahab nih miphun phun hra uk. Cu miphun phun hra uktu pa Ahab cu a cimit cu. Cimit. Ni ni ah zumtu tampi cu bal kan rel na a cimit timi kha kan tlai kho lo cu cimit cu. Na ci kan hmih ti. Zeiruangah Naboth dum na chuh caah ti. Thlanglei Judah lei mi David cu Araunah dum kha va hmuh. Dan a shoh i Araunah dum kha van hmuh i maw Araunah na dum hi kan cawk lai a va ti. Araunah nih maw Bawipa nang cu siangpahrang na si. Israel mi vialte uktu na si. Rampi siangpahrang Bawipa nan pekmi na si. Na duhmi dum paoh na lak khawh. Nangmah nawl si. Curuangah ka dum hi na duh siat nih alakan kan pek. Lak ko a ti nain David nih zei ti? Na dum alaka ka lai lo. Bawipa nih a ka pekmi thluachuah tam tuk ko. Kan cawk ti a man kha tling tein a pek ti si. A man hmanh kha a sit lo. Soba ung kwa arona ye nga sim ba ye mia le kwa na ma le ula a ti lo. Puaisa zong a thlah lo. Thlah nemam lo. A dum man kha tling tein a pek. Tling tein a pek kha. Bawipa ṭihmi nih cun zisit ti hna hi an huam lo cu. Bawipa ṭih lomi cu sawh lai ba ong ne nga le khua an ti a sawh hnu a sawh ba ong ti la sawh hnu a tha sawh ba ong ti an ti a zuar tu zong a zin a zin a zin phit bia ti a zin lawng pi kha a zin a ti lengmang ve ko. A zuar cang a zuar ka te kha a zin a ti lengmang a sawh lengmang a zin a sawh lengmang hnu cun I hlen kha pawcawmnak kan hman. Atu cu biahalnak kan tuah lai mu rawl thlacamnak Bawipa kan pemter hnu ah atu nihin ni a rami kanmah hi Pathian hawikom ma kan si Pathian mi ma kan si Pathian fa Ka kalnak te ah mu cu biafang te cu kei ka caah cun hmual a ngei tuk. Hmual a ngei tuk. Pathian hawikom ma kan si, Pathian mi ma kan si, Pathian fa. Ha. Adam nawl a ngai lo hnu ah Adam nawl a ngai lo hnu ah Enoch kha nawl a ngai i Enoch nawl a ngai caah Bawipa Pathian nih Enoch kha hawikom ah a ser. Hawikom ah a ser. I Enoch cu ti a kum kum 60 ah Bawipa he an i tong ciammam i a khuaruahhar tuk a nawl ngai ti si. A nawl ngai Bawipa he an i kom i ti kum 300 an i kom kha nawl a ngaimi he kom a nuamh ning hi. Nan nunnak ah va kal nawl a ngaimi kom a nuamh ning khi. Nawl a ngai lomi cu kan vale hmanh kom a foi lo. Kan vale nawl ngai lomi kom cu thi si ko. Rawl ul hmanh a foi lo. Siama nu a mitthli tlak in hmuh ko lai kha mu. A thari zong hit dih. Mah va nawl ngai lo bak ahcun kom a foi lo. Nu le va hmanh nawl ngai lo kom a foi lo. Nawl ngai lomi fa ngeih foi maw? Fa ngeih. Asilole fa ṭa ngeih ṭa nawl ngai lomi ṭa. Nawl ngai lomi ṭa ngeih foi maw? Nawl ngai lomi far ngeih teh. Nawl ngai lomi far ngei cu meiṭil tong he a lo. Innchungkhar hmanh ah nawl ngai lomi far ngeih foi lo, ṭa ngeih foi lo, fa ngeih foi lo. Kha atu cu tanglei si mu, cunglei ah nawl ngai lomi nu le pa ngeih foi mu. Kei ka pa kha nawl a ngai ma ngai lo cu ka thei lo nain a thih hnu kum 30 ka lungfak ka pa cungah. A thih hnu kum 30 ka pa cungah lungfak. Keimah ma nawl ka ngai lo ka pa kan pahnih. Nawl ngai lomi komh a foi lo. Bawipa Pathian le Enoch an i kom i ni thum le cheu te hna sila poi lo nain mu zarhkhat hna tu hei ka tu ciwi cu zarhkhat te si poi lo. Tu nan riak ti lai nan i hnek chi lai poi lo. Kan it lai ti pakhat nu thla cam hoi i thiam ti lo i thla cam au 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 nan zun zong chuak dih cang. Zinglei pang thum ah pakhat ah tho hoi au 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 hoi thla cam hoi chim awk ṭha lo ti awk ṭha lo. Ni thum te cu inn chih ko ning. Inn na va phan na nupi le khan va chim cang. A cu nu thla cam cam mak tuk e. Cu cu pa cu e. Ka chim lai ka dina ka sum ka sum ka rak kir ti foi te cu kha. Na nupi le nih kan ceih ko ne. Ni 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 thum hmanh na nawl ngai me he um he um ti foi lo. Foi lo. Bawipa cu Enoch he kum 300 an i kom. Kum 300 an i kom hnu ah Bawipa nih Enoch kha a thlah siang ti lo, a nun bu bak a lak ti si. Lampi ah mu zari sia ti lo, bye bye zong ti lo, see you again zong ti lo. A lak bak ti si. Kha Adam tefa nawl ngaimi Enoch Bawipa nih kum 300 a kom i a pum tiang an lak. Abraham tefa Bawipa nih Pathian mi nan si tiah Pathian mi an i cang. Pathian hawikom an si ti lo. Pathian mi an si. Elijah hoi hna cu Bawipa nih a nun bak in lak. Atu nang le kei cu Jesuh Khrih biakam thar thawngin Pathian fa. Amen. Pathian fa a kan ti cang. A khammi kan si caah mi tampi cu Pathian fa si khan philh i Pathian mi an i ti ve. Pathian mi aa timi kha biakam hlun a rel tukmi pawl an si. Biakam hlun an rel tuk tikah biakam thar an rel chih lo caah khan biakam hlun a thawt tuk cang caah khan Pathian mi nih an i ti. Zong ca hmual ngei tuk ko ai poi lo. Pathian Pathian mi si zong poi lo pi. Pep lo hlun zei tiok ṭha mu. Pathian mi. Atu cu biakam thar Jesuh Khrih biakam thar an van pemh cun Pathian fa. Asile Enoch kong cu kan chim de lo. Zeicahtiah kum 300 an i kom i Bawipa nawl a ngai tuk caah Bawipa nih a nun bak in a lak. Kan chim de lo. Abraham tefa Abraham tefa Pathian mi ah nawl a ngai lomi hna Bawipa nih a chawnh hna. Nawl ngai u, nawl ngai u, nawl ngai u, nawl ngai u kan ti hna i ti. Nawl ngai loin nan um, nawl ngai lo nan um, nawl ngai nan um caah ti. Israel ram in Jerusalem in khi a kutdong in lamhla piah kan kuat hna lai ti sal ah sal timi cu nawl ngai ding ah kuat hna. Jerusalem ah nawl a ngai lomi vialte kha nawl ngai ding ah sal kan kuat hna lai tiah ti kha khuaruahhar simi ka chim to lai mu. Kha nawl ngai lomi pawl kha an kal duh lo i Egypt ah an tli an thi dih. A kalmi kha nawl ngaimi an kal hoi zaangfak hna in mu nawl ngaimi kha an kal hoi. Nawl ngai lomi hna ruangah nawl ngaimi an kal sal ah. Assyria siangpahrang pa le Babylon siangpahrang nih khan an lang hna si kaw nawl ngai lomi an la duh bak lo. Nawl ngaimi lawng ten thim hoi. A fah khawh ning hi. Babylon a kalmi hna khi nawl ngai lomi kha Egypt ram ah an tli dih i thah dih an si. Nawl ngaimi kha Jerusalem ah tang loin Babylon an kal. Kha Ezekiel a rel lawng. Ezekiel na sam kha la law ṭhen thum in ṭhen. Ṭhen thum in ṭhen, ṭhen khat kha mei in khangh. Kha kha nawl a ngai lomi Egypt ah an thi dih lai ti. Ṭhenkhat kha Babylon kuat ka kuat lai ti nawl ngaimi. A tangmi pawl cu holan sing han nan ruahnak ah. a holh kho lomi, tlamtling lomi, ahohmanh nih duh lomi an tang ko cu. Nan tang duh maw? Hohmanh duh lomi an tang ko cu. Kan lungchung te cun kal lo ding kan ruah nain a tangmi kha Babylon siangpahrang ah duh lomi lawng te an tang. Holh a thiam ti lomi, bia a chim kho ti lomi, mi chambau an tang ko cu. Nawl ngai lomi mifim vialte Egypt an tli a thah dih. Nawl ngaimi pawl an hruaimi ah khan Ezekiel aa tel, Daniel aa tel, Meshach, Shadrach, Abednego aa tel, hlasa thiam vialte ni tel dih ti si. Ni tel dih an kal. Voi tampi cu Bible nih a fiantermi cu hlasa thiam pawl he an lunglawm foi bik. Kawlram zong ah kan bu ah tu kan kanmah kan bu ah hin music thiam bik mi hlasa thiam bik mi khi zuan ding dih. Ziah ka ti kan lungdong an ti. Aho cungah siaba u cungah keimah cungah an lungdong. Hlasa thiam le praise and worship hruaitu pawl khi an i ruahchanmi te ngah lo khan lungdong colh cu. Bawipa sin phan kho lo. Phan kho lo. I ka fapa hoi na cu guitar cu thiam tuk thla ka pek i mani khan Rangoon ah thiam bik le aa chuah i cucu Niagara an tum ta rian hnu ahcun seba u cu ka lungdong ti zeirong ah aa timmi ka pe ti lo i a lungdong i zu tama a chuah. Atu ah ka hal i keimah cung na lungdong mi khi zei dah si tiah ka hal i ka thei lo ti. A min thannak ah khan aa hrawh. Ki ṭha va tumnak kip ah khan zu an dang i zu tama a chuah cu lungdong foi tuk. Jerusalem an kal lampi ah khan kum nga lampi an ral kha kha Babylon ralkap pawl nih hlasa thiam pawl kha hla an sakter ti si. Kha kha pei Laitlang kan lam le by the rivers of Babylon kan timi khi mu aw. Kha kha Laitlang cu kan rak uar tuk zu kan ni lio ah tu cu zu kan ding ti lo ka uar ve ti lo mu aw. Samza le 37 by the rivers of Babylon timi Babylon tiva lam kam kip ah khin ti Israel mi an kalpi mi hlasa thiam khan sakter hna i ti hla an sang sang hnu ahcun ralkap pawl an huat cang i hla an sa duh ti lo i maw ka dang car seh ti si an dang kha chet an ser maw ka aw rawk seh ti an aw chet ser hlasa thiam tampi kha lampi ah chet an i ser i ka da maw Jerusalem kan philh ahcun ka dang cer seh maw Jerusalem kan philh ahcun ka awpi seh an i ti Jerusalem kha hlam phuah i Bawipa hlam phuah ti lo a nungmi kha phuah loin hmunhma an phuah atu zong ramdang phami Laitlang an phuah ko hi mu Tame maw Lairam ti bak nan phuah hi mu na dam sorry na ka bawm ti nangmah le keimah cu thong an tlak kho men a ti awk ṭha lo Bawipa hla phuah loin Lairam a phuah min tampi cu Rawh thlacam nak chim chim ding si lo ti. Herh lomi ka chim sual mu. Pa sui he kan i ton ca si ko eh. Maw Jerusalem kan phil ahcun ka dang cer seh, ka aw rawk seh an ti. A chet an i ser ning te khan Babylon an phan i hlasa thiam kha an aw pi an aw rawk. Thla an phuah kho ti lo. Mesias, Sada, Benako, Daniel pawl, Ezekiel pawl cu chet an i ser lo. Nawl an ngai. Babylon ram ah cunglei bik an phan dih. Daniel zong cung bik ah phan, Mesias, Sada, Benako zong cung bik ah an phan, Ezekiel zong cung bik ah an phan. Ezekiel hoi hna cu zeitluk na khuaruahhar si. Israel mi vialte kha Bawipa nih ruhcar an si cang ti. Ruhcar an si. An chung le a car dih cang. Hi ruhcar hna hi an nung kho lai maw tiah hanan kan rel piak kha mu. Hi ruhcar hna an nung kho lai maw tiah Bawipa nih Ezekiel a hal i keimah rak ka hal selo cu zeitin ka leh hnga ti ka ruah i ah Bawipa na hrut ma zeidah nun khawh ti lai ka ti le mu Bawipa kha na hrut ma zeidah nun khawh ti lai ruhcar nun phung si tung lo te phunglam in ka leh lai. Kan i Laimi le kan hal selo cu ei a phung si lo Bawipa zong hi a chuah sual hoi lai hi kan ti lai mu. Ezekiel cu Bawipa nangmah lawnglawng nih na hngalh ti kha thil vawlei cungah a si kho lomi zeihmanh lo timi Bawipa lawng nih hngalh. Atu nang le kei rawl na vun ul lai i a si kho lomi zeihmanh lo timi Thiang Thlarau nan chimh te lai. An chimh ahcun a fiang tuk. Mi nih an kan chimh ahcun a fiang kho bak lo. Kan i fian kho lo. Kan i fian kho lo. Ka lawm tuk. Hello kha mu nawl ka ngai lai mu. Amen. Cucu ka hin kha bia ka halmi ra cang na ti kha. Nangmah ma na ngan deuh David? David ma ngan deuh nangmah? Ruat ta ko poi lo thai tiang kan hna ko hna lai. Nangmah ma na ngan deuh David? Ruat ta ko. Inn na phanh hnu ah ruat ko zang kho dei. I hngak ko si. Asia David cu a lak lo tuk sem ko seh. Nangmah ma na ngan deuh Solomon? Solomon a fiang bak ko. Na fian. Nangmah ma na ngan deuh Elijah? Elijah. Fiang bak. Pathian fa ka si le kan ti fawn. Pathian mi kha kan santer lio lengmang. Kha. Bawipa Jesuh nih fapa tlau pa kong chim ya kan mu. Fapa tlau pa kha pa nawl ngai lo i ram hla pi a chuak. Fapa tlau pa kha ram hla pi a chuak i pa nawl ngai lo caah pa tangka vialte hman dih hnu ah khan vok rawl a pek. Vok rawl a pek a lah kha a za ti lo vok rawl a ei. Cutikah a lung a hung pem ti. Luk a ngan hlei nga hme hlei sari ah Lai holh in a lung a hung pem i ti kha a lung pem mi ka chim lai mu. Zei ti ka pa inn ah cun ti a fa si lomi pawl an paw khim. Ha. A rianṭuantu pawl kha mu. Ka pa inn ah cun a fa si lomi a rianṭuan pawl an paw khim i khim cikcek tein an ei. Kei a fa tu kha ei awk ngei loin ka tau. Cu ruangah ka tho lai i ka pa inn ah ka kir ṭhan lai tiah hla kan phuah mu. Ka tho lai ka pa inn ah ka kir lai. Mara hla hoi na tha tuk. He thu he na nei ro na thi na tia tu kan ti mu. Kan mitthli he. A pa na va kir tikah khan a pa na rianṭuantu pawl kha maw a pa na rianṭuan a pa nawl ngaimi pawl mu a pa na rianṭuantu pawl maw an ngan deuh a fapa nawl ngai lomi a phanh hlan ah teh a phanh hnu ah teh a phanh lio ah teh a tlau lio ah teh oh kha sia nang na ngan lo mei na tlau lio ah na ngan ko lo mei zu na rit bu na ngan deuh ko lo mei kan zum kho lo tuahsernak in khua na ruah lo ca su Jesuh thisen in ruat lo cu tuahsernak khua ruatmi cu an tuahsernak nih khan a hrem hna sal a zuat hna Jesuh thisen man an pem ti lo kha Bawipa Jesuh zeiti tipil petu Johan hi Elijah a ra ṭhanmi si ti kha kum 8 hnu ah Elijah a ra ṭhan Elijah cu Arab chan Ahab chan lio ah Ahab chan lio ah prophet mu BC kum 8 ah BC kum 8 i Elijah kha Bawipa Jesuh hmai ah a ra i tipil petu Johan tiah min an thlen. Kha Elijah nih khan vancung pennak chungah lut loin vancung pennak a ra lai e tiah tlang au lai Jesuh nih a kan pek lai. Elijah kha vancung pennak a ra lai tiah tlang autu si lai i Jesuh kha pektu. Elijah nih vancung pennak a ra lai e tiah tlang au i horkuang vialte chil dih u, tlang vialte chim dih u tiah a ti a sullam an kan chimmi cu tlang vialte chim a timi cu porhlawtnak vialte chim dih u ti si ti si. Ni nih Lai miphun ka si e, Hakha ka si e, Lautu ka si e, Zathang ka si e, Zakheng ka si e, Cinza ka si e timi porhlawtnak vialte kha chim dih u. Horkuang vialte chil dih u, sal vialte luatter u. Sifak vialte luatter u. Mitcaw vialte luatter u kha. Kan zohchungmi vialte kha chil dih u ti, kan i zohchungmi vialte kha chim dih u kha. Tipil Johan nih tlang au i chim dih u. Bawipa Jesuh tipil pe Johan kha Herod nih a tlaih i thong a thlak. Thong thlak tikah cun a hngawng tan ding si cang. Herod fanu nih Bawipa Herod fanu nih khan a pa puai ah a lampiak i a pa nih zei laksawng dah na duh na ka hal lai a ti. Tipil petu Johan lu ka duh ti si a hngawng tan ding si cang. Tipil petu Johan nih Jesuh nih a rak ka khamh lai tiah a zumh. Jesuh nih va kham ti lo. A zultu a thlah. Kan bawh cuahmah mi, kan hngah cuahmah mi, tipil ka pekmi Pathian Fapa khamtu Bawipa, siangpahrang, Messiah a ra lai tiah ka bawhmi cu nangmah khan a si lo maw? Kan hngak ko rak ka khamh. Midang ma ka bawh lai tiah hal. Jesuh nih lehmi cu ka pa nawl ka ngai i mitcaw an dam, a zengmi an dam, salsimi an luat, khor vialte ka chilh thluahmah ko ti kha tlangsang an cim. Aa porhlawmi vialte an tla thluahmah ko ee va ti u ti kha an va kir. An va kir cang ah Bawipa zei ti kha nu paw chung i a chuakmi vialte lakah tipil petu Johan hi ti a lianngan bik. The greatest kha kha Matthai ngan 11 a hme 11 ah nu paw chung chuakmi vialte lakah tipil petu Johan hi mirang holh in a ngan bik, the biggest lo, the greatest, a lianngan bik si a ti. Luke a ngan 7 hme 28 ah nu paw chung chuakmi vialte lakah tipil petu Johan hi a lianngan bik, lianngan bik. Solomon nang a ngan deuh, David nang a ngan deuh. David nang a ngan deuh. Solomon nang ngan deuh, Abraham nang a ngan deuh. Biakam hlun vialte le biakam thi vialte Adam in Bawipa suah chuah tiang kha nu paw chung chuakmi vialte lakah tipil petu Johan kha a lian ngan bik, the greatest si a ti kha. Bawipa zei ti sihmanhsehlaw ti cang. Sihmanhsehlaw ti Matthai chungah cun vancung pennak chung i a lutmi lakah a hme bik kha Matthai ngan 11 hme 11 ah, Luke a ngan 7 hme 28 ah Pathian pennak chung i a lutmi vialte lakah a hme bik pa khi ti khi a hme bik a si lio te ah khin tipil petu Johan nak a lian ngan deuh cang ti. Tuzan kan nih hi a lutmi na si si ahcun tuahsernak in si loin sinak lei ah khan tipil petu Johan nang kan lian ngan deuh cang. Lian ngan deuh cang. Pathian fa kan simi khi vancung pennak chung na luh si ahcun na ziaza in si loin, na ziaza in si loin, na thiam fimnak in si loin, Jesuh Khrih biakam thar ruangah vancung ram na lutmi khi tipil petu Johan nakin a hme bik na si lio ah na leng an deuh cang kha. A hme bik ka si tiah kan ti duh lo. Poi lo, poi lo, poi lo, poi lo. Paul nih a hme bik ka si a ti. Tlamei. Paul ma ngan deuh tipil petu Johan. Paul. Paul cu um ti lo tu hi a hme bik kan i cu ve hau cu mu. A hme bik na si lio ah atu cu vancung pennak ah a hme bik si khi tipil petu Johan nak leng an deuh cang. A hme bik si tim cu nawl ngai kan pem hlan ah kan ngan deuh cang. Nawl ngai kan vun pem ahcun tuahsernak lei in si lo sinak lei ahcun a nganmi kan si ṭhiamṭhiam. Kan si nawl kan vun ngaih tikah Pathian ṭhawnnak kha Jesuh Khrih nawlngeihnak thawngin Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hman lai i pemh cuahmah in hman cawk lo, ei cawk lo, din cawk lo na hmai ah ummi kha na pemh cuahmah lai kha. Atu cu kan van rel tuah lai mu. Matthai ngan 33 a hme 1 in 43 ah vancung pennak kong a chim. Luke a ngan 8 a hme 1 in 25 ah vancung pennak ti lo Pathian pennak kong a chim. Luke chungah cun Pathian pennak a ti. Matthai cun vancung pennak ti ni mi tampi cu vancung pennak Pathian pennak a khat lo an ti an ti aw si tak ka ti ko. Siapa vancung pennak le Pathian pennak a khat lo an ti a ti aw si tak. Zia si tak na ti tu si tak ko cu te man an ti cu te. Nang te ke ca khat. Zeitindah khat na ti kho? Luke a ngan 33, Mark a ngan Matthai a ngan 33 he pakhat 13, Luke a ngan 8 he pakhat 25 ah khan Matthai chungah vancung pennak a ti, Luke chungah Pathian pennak a ti. Atu nai i tipil petu Johan zong khan Matthai ngan 11 hme 11 ah vancung pennak ah hme bik khi tipil petu Johan ah a ngan deuh a ti, Luke a ngan 7 hme 28 ah Pathian pennak i a hme bik khi tipil petu Johan ah ngan deuh ti. Atu cu Matthai ngan 33 he 13 ah hi vancung pennak lutmi hna cu ti kha an pa pennak chungah khan ni bang in an ceu lai ti. Cucu thi tikah ma kan ceu lai, nun lio ah kan ceu lai. nun lio ah an ceu lai ti. Luke a ngan pariat hme 25 ah vancung pennak a lutmi hna caah Jesuh Khrih nih khan a ṭhawnnak vialte pemnak pemnak nun a kan cawnpiak lio ah khan a zultu hna khan khuaruahhar a zultu lila an khuaruahhar kan nih ca zultu hna khi a ṭhing an ci tuk i sang tuk an hmuh annih nih amah le an khuaruahhar lengmang nangmah le keimah bantuk Jesuh pawng an um nain an khuaruahhar lengmang ko khuaruahhar lengmang ko zei an ti khuaruahhar si ko e hi Jesuh hi an ti a zultu hna nih khan thlichia zong nih a nawl ngai e an ti kha minung khuachia khuavang am ri lo thlichia hmanh a nawl ngai ti si thlichia zong a nawl ngai e ti nang vancung ban na lut atu Jesuh min na kal thlichia na nawl ngai ma ngai lo timi na test bal maw ruah nan tawl ngai ma ngai lo test bal maw khuachia na nawl ngai ma ngai lo test bal maw Jesuh min in na kal maw kha atu cu mi zumtu tampi cu a ṭhami kan dawi ṭhami kan kawl a ṭhami kan dawi a ṭhami kan kawl kei nih ka ti mu a ṭhami na dawi i a ṭhami na kawl ahcun ti a ṭha lomi lawnglawng na hmuh te lai i na lungdong te lai mi ṭha na timi khi ni zarh khan hun a ṭha ti lai lo A ṭhami na dawi si ahcun zarh khat hnu cun a ṭha ti lo. Tlangval ṭha na dawi zong ah na lungdong te lai. Nupi ṭha na dawi zong na lungdong lai. Zarh khat hnu a ṭha ti lo. Zeiruangah a ṭhami ho hmanh um lo dah Jesuh na ti cang. A um ti lomi zeitindah kan kawl khawh? Kha a ṭha na timi kha chikkhat te a lomi si cu. A ṭha lomi. A ṭha ngaimi a lomi khi. A ṭha lomi si lo a ṭha ngai a lomi khi. A hmanmi na dawi a si ahcun ti, a hmanmi na dawi lengmang na dawi lengmang lai i ti, a hman lomi lawng te na ton te lai na lungdong te lai. A hmanmi pa na dawi cun chikkhat te a hman men lo lai. Thlakhat ah hman ti lo. Nu zong a hman ti lo. Khrihfabu zong a hman men dawi lai. Biaknak zong doctrine zong a hmanmi na dawi a si ahcun chikkhat te a hman lai hnu na hman ti lo. A hmanmi na dawi ahcun ti na lungdong te lai. Cu ruangah a ṭhami kawl hmasa hlah. A hmanmi zong kawl hmasa hlah. Vancung pennak kawl hmasa law. Dinnak a dingmi kawl lo in dinnak kawl hmasa law kha a dingmi le dinnak a khat lo cu. Miding kha kawl lo in dinnak na kawl lai. Vancung pennak le dinnak kawl hmasa law ti. Ngaithiam dingmi tam tuk na hmuh lai i Nawl ngai dingmi tam tuk na hmuh lai i cu ngaithiam ding le nawl ngai ding kha Thiang Thlarau bawmhnak na hal cuahmah lai i naa manh ti lai lo i vancung pennak in kiar zong na thiam ti lai lo. Kiar hmanh na huam ti lai lo. Ngaihthiam dingmi a tam cuahmah mi khi Thiang Thlarau bawmhnak hal dingah lam ṭha taktak cu a khui i Nawl ngai ding min tawn cuahmah mi khi Thiang Thlarau ṭhawnnak hal dingah nawl ol ul dingah lam aa ong cuahmah mi si cu. Phakan le kalmi le Mainsu le kalmi nan nan chim lengmang mi mu. Sui khor na cawhmi khi sui sui hmuh ding man na cawh hmuh lo dingin. Na cawh i sui na hmuh lo ah teh na cawh na cawh ko lai maw? Cawh ti hlah. Sui a hmumi te an kir tak maw? Kir tak lo. Pennak na luh ahcun a rummi na hmuh lai na kir tak thiam ti lai lo. Kei kha Zia Queen timi tapei cin ah ka rak um bal i sui kan cawh vawlei tang ah khin lam 40 lam riat kan phan sui um lo. Kan cawh thluahmah, kan pil, kan lut, kan tum, kan tum, kan tum, kan tum. Thli zong kha tlawm thluahmah cang. Kan thlen zong tam tuk chuak. Kan pawng te kha sui an va hmuh. Sui an va hmuh i sui kha hmuh i ahohmanh an chim ngam lo. A thli tein an lak. Kan nih cu si lo sui um lo in hla kan sak. He kan au sui khor cu cu foi lo e sui na hmu maw sui kawl cu foi lo te he kan au i kan aw cu a thang tuk. Ca mi nih zeihmanh rel lo. Kha sui hmu mi na kha ahohmanh mi an chim lo dai tein um cucu mi nih an seh un sa tuk. Dai tein um ko. Mi zong an chon lo. Thli tein an hmuh. Ni thumnak ah thong an vun theih cu nan pawngte khur kha sui an hmu i ahohmanh an chim lo tiah an kan theih. Kan sui bak an kal tak anmah kan va tli. Kan sui khur bak an kal tak ko. Kan chu zong a chuh, kan thah zong thah pa pe kan si ve cu kan ti kan va kal i A rak kulhmi kan tam tuk cang an kan tlik tak cang. Sikhur hmu te kha ral an ṭih an kan tlik tak cang. A chung kan van lut cu an lak dih man cang. Kan i kha an lak dih ti kan thei lo kan kulh ciammam cu. Vancung pennak hmumi cu an in thah lai tliu ti si. An in doh lai tliu. Na tling lak kan vancung pennak na tlikpi ko cu chiat hau lo cu. Tlikpiu, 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 tlikpiu. An in fat lai tlikpiu, an in thah lai tlikpiu, an in lai tlikpiu. Chiat dah hau. Ani kha um lo pi khan kulh cuahmah ko lai, um lo pi khan kulh cuahmah ko lai, khur pi khan kulh lai. Rawl thlacamnak cu ti lung a dongmi hna tliknak hmun. Rawl thlacamnak cu Bawipa ṭhawnnak a herh tukmi hna tliknak hmun. Rawl thlacam ni cu vancung pennak aa thuhnak kip kha luhnak hmun. Tuzan cu thaizing zan kha donghnak zan hna si sual mu kiptu a tlung lim te han ca mu tuzan cu thla kan i cam peng hna lai mu. Rawl thlacam cu lung a dongmi hna tliknak hmun. Rawl thlacam cu Thiang Thlarau ṭhawnnak a herhmi hna tliknak hmun. Rawl thlacam cu vancung pennak lut hna i tliknak hmun. Rawl thlacam cu chunglei in Bawipa ṭhawnnak pemhnak hmun. Kan zate dil ding hna si law thlacam ding nei lai maw? Thlacam tu hmai rau la kan cam peng hna lai mu? Cam peng si mu.